Inuushow. Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuushowip studiuani pulaartoqarpugut Salik Papst Frederiksen aammalu Miki Siegstad. Tamassa. Qujan. Qujan. Studiumi apersunnginnissinni aamma uku sammisassagut eqqartulaariarukkit, tassa isiginnaartarumaarpugut videoaqqanik, ilaatigut makeover, tassanilu praktikkertorinikuusarput Lulu Olsen takujumaarparput allanngorsartittoq. Taavalu aamma DIY, tassa do it yourself, nammineq arlaannik allanngorsaalluni suliaqarnermik aamma isiginnaalaarumaarpugut. Tassanilu Rioleq allanngorsaripput takulaarumaarparput. Salik Mikilu tamassa. Qujan. Qujan. Siullermik immissinnut ilisaritissasuugusi, qanoq immissinnut ilisaritikkusussagaluarpisi? Tassa uanga Salimik ateqarpunga. Uanga imminersortuuvunga assigiinngitsunik, turistilerisuuvunga Kujataani. Firmaqarlunga Tasermiut Campingpladsimi. Taava imminut aamma firmaqarlunga Simmer atili. Taava uanga Mikil ingerlatipparput projekti Igapal ateqartoq. Ja, Miki Siegstadimik ateqarpunga, igasuuvunga, ukiut qulit, maannakkut ukiut qulinngulerpakka igaffimmi sulillunga. Taava igaffik assigiinngitsorpassuit misilittaaffiginikuuakka, restaurantit, caféit, campini taavalu kilisaatini maannakkut igasuullunga. Taava imaappoq illit namminersortuullutillu turistilerisuuvutit takornarialerisoq igasarlutillu assigiinngitsunik sammisaqartarputit. Taava Miki igasuuvutit. Ja. Tassa taava ilinniarnikuuvutit igasutut. Ja. Pissanganaq, taava qanga naapippisi? Imaluunniit qanga kammagiilerpisi? Immaqa ukiut tallimat. Ja, ukiut tallimat-ipparput. Ja. Taama missaani. Karsukka. Ja. Tassa siullermik naapikkat suleqatigiinngilagut. Taava ukioq manna aatsaat suleqatigiilernikuuvugut. Ukioq kingulleq. Ja. Ja. Taamanili naapikkassi isumaqatigiippisi, oj, uanga una suleqatigissavara imaluunniit qanoq aallartippa suleqatigiikkut sulersimanersi imatut iganermik soqutigisaqarlusi? Aallartippoq susassaaleqilluta. Ja. Imaattoq, uanga maanga nuukkama. Taava nalinngillugu Miki akilisaatumi sulilluni. Taava sulinngikkaangami piffissaqartarluni. Taava arlaatigut aperiinnarakkit poorpilerta. Taava akkiu. Suna poorpi? Pop-up. Pop-up. Aa, pop-up. Ja. Aperigami susassaaleqinersunga ilaquttakka iggateruttorlugit. Naa susassaaleqinngilaa, alassami ulluinnarni susassaaleqivit? Aa, ja. Qaa pop-up-iliortami, qaami. Taava Igapal saqqummerseriataarparput taamanikkut. Oj. Taava Igapal qanoq ateq taanna taava saqqummerpa imaluunniit suminnga isumassarsiarivisiuk Igapal? Kammalaatillu issialluta. Ja. Brainstormerluta qanoq taasanerlugu. Nalilerlutigu qanoq taassanerlugu arlaannik iganermut tunngasumik atserusullugu. Taava kammalaaterput. Igapal. Taava arlarput oqarami Neripal. Haa, Igapal Neripal. Taava taamatut aalajangeriataarluta atissarput. Taava projekti siulleq taama taavarput. Igapal Neripal. Taava qangalili, tassa ukioq kingulleq aallartippusi Igapal Neripal pilersillugu. Ja. Atagu nerisassiortusi takulaariartigu. Ilissi pajuit. Qanoruna suunuku suliarigisi immaqa itinerulaartumik eqqartulaarutsigit? Femretters menu. Siulleq, qanormi siuleqqiut siulleq, qanormi eqqissat nipisaasualerlugit taavalu kikseq, qanormi iffiani kiksiliaasaq. Taava skummilerlugulu biskemik. Taava ratiappaa tupissut imaattulerlugu qeqqussat taavalu miserarpiaq blankimiaatilik franskisut isumaqaannarpoq. Punneqaqortoq. Taava qanormi hovedretsimut sava. Imaattulerlugu pommesalerlugu taavalu skysovs. Ja. Taava mellemretsi kingulleq, aqisseq punnermik siaariarlugu braserigaq. Taava risottolerlugu servererlugu. Taava desserteq, rabarber tærte, rabarberi imaattuminngaanneertut, Gretaaninngaanneertut, taava Grønlandic Iceminngaanniit sikulerlugu. Oo, mamarunat. Taanna tupissut. Nassuiaatilaarsinnaaviuk suunersoq? Nassuiaatilaarsinnaavisiuk? Tupissut aalisagaavoq. Qalerali sulippaallu pisiaraangani taakku aamma pisartarami aalisagaq. Kisianni atorpallaannginnami, kisianni mamarsuaarluni. Taava taanna atorluarniarsarivarput. Pissanganaq. Taava arlaatigut igagaangassi suna unammillernarsinnaasarpit imaluunniit qanoq ulapitsigisarpisi? Tassa apeqqutaavoq. Massakkut saqqummissassarput allaanerulaarami. Pissanganaqaaq imaattoq peqataasut igaqatigissagatsigit. Taava taanna aatsaat misileritsigit pissanganassooq qanoq issanersoq. Peqataasut soorlu suna periarfissarivaat misilissallugu? Tassa teknikki assigiinngitsut igasunut atortaraa, atortagaa. Igariaat assigiinngitsut immaqa tallimaanngikkunik sisamat taanna qanoq misilittassavarput taava aamma taakku nereqataasussat igaqataasussallu qanoq periarfissaqarput tamakkununnga assigiinngitsunut ilikkarluarnissaanut igaffinni professionalini qanoq igariaat atorneqartartut misilittarlugit. Suummita atortut ilissi misilittartissavisigit? Imaattoqarpugut soorlu damperineq, taavalu braserineq, qanormaa siatsivikkut siatsineq, ovnikkut siatsineq, taavalu iffiorfikkut siatsineq. Ilissi iganermik misilittagaqarpusi tamassi immikkut. Suna iganermi misiginikuusassinni nuannernerpaamik misiginikuuisiuk? Uanga Københavnimi sulilaartarnikuuvunga restaurant assigiinngitsunik. Tassa soorlu illoqarfik angineri ulapittarami. Taava uanga taannartaa nuannerigakku. Ulapinneq. Ja, ulapinneq. Taava soorlu ilaatigut immaqa 300-400 inuit missaani unnugu igaffigalugit. Assa. Taanna nuannersuarpara. Kisianni aamma projekti assigiinngitsut saqqummillugu, tassa nunatsinni nerisassaa. Aamma nunatta pissarititaat. Ja. Nerisassiorneq. Ja. Aamma nuannerivara. Uanga immaqa nuannalerpaasara kalaaliaqqamik sulikallaratta. Unnuit tamaavisa fotosertarnikuugatta. Taava unnuap ataatsip ingerlanerani issiavit pingasoriarpajaartut taarsertarlugit. 3 timer ammanitsinni, imaluunniit 4 timer pajaat ammanitsinni inuit 150-ipajaat nerisillutigit suna tamaat ingerlalluarluni. Utaqqineq sivikitsuararsuulluni ulapilluta presseqarluartoq. Kisianni gæstit neriartortut tamarmik mamarsarlutik nuannaarlutillu. Qanoq ilissi neriartortunut kiffartuussigaangassi qanoq kiffartuerusuttarpisi? Saqqummilluarlugu suna nerisassaa suunersoq. Oplevelsinngortillugu. Nerisassaannartaatigut kisianni aamma qanoq pingaaruteqartutut neriartortut misigitillugu, qanoq eqqaamaneqarluni, sullinneqarluarlunilu. Amigaateqartinnagu. Massakkullu videoaqqamik isiginnaalaassaagut, tassa praktikkertorinikuusarput Lulu Olsen makeoverertittoq, tassa allanngorsartittoq isiginnaalaariartigu. I wanna hide because I want a little freedom. But I can't get just what I want. No, I can't beat 'em. What did I do? I even think she's here and there and everywhere. I'm in the depths of dark despair. I can't succeed. I'll never be the same again. The things I've seen, it's absolutely evident I'm not asleep. You think I must be dreaming this, that all I do is reminisce. There's nothing here to reminisce, nothing for me. Can you hear me calling, calling out to you? I'm falling, it's funny, I must renew. I used to be so beautiful, now look at me. My actions are unbeautiful, it's clear to see. Come on and step out of the cage. Turn a chapter, turn the page. I'll take my place up on the stage. All eyes on me. I can hear you calling, calling out to me. I'm falling down, I'm falling. Won't you set me free? I'll do anything, anything, anything that you need me to do. Absolutely anything for you. I will be your everything, swim or sink, watching out for anything out of the blue. But this nightmare's coming true. What have I got myself into? Have you ever wondered what heaven is like? Lulumut atisat toqqarnialerakkit tulluarunartissimavara taartuutinnissaat qalipaasilaarlugillu, soorlu una printeq inuusuppalaartinniarlugu toqqarsimavara qernerpallaannginniassammat. Taavalu vestilersimavara ullutsinni atugaasut takussaaneroreermata vestit atugaaneri ingerlalluarmatalu. Qarliit toqqarsimavakka, aamma skuussaat eqqarsaatigereerlugit. Uku qarliit sunulluunniit tulluarsinnaammata. Naalaartuuneri tunngavigalugit skui uku detaljeqartillugit tulluarsarsimallugit. The heavens are waiting. You'll do anything, anything, anything that I ask you to do. But you don't have a clue. 'Cause I can guarantee, guarantee the demon's always after me and you. But this nightmare's coming true. Look what you got yourself into. Uku atasut Lulumut toqqarsimavakka takimmat tulluarissammagit. Taava kamissai uku kimmikkaat ruskinnit toqqarsimavakka, taava alerseqartiinnarlugu soorlu ukiuunerani nillertillugu aamma taamatut atorneqarsinnaammata. Soorlu allaassagaluarpoq qillertuusuuppata taava nitsilerluni imaluunniit soqarnani. Ja. Wow, Lulu pajuk. Tassa maani KNR-imi suliffimmik misiliinikuuvoq meeqqat atuarfianinngaanniit. Ilissi allanngortikkusussagaluarussi qanoq allanngortikkusussagaluarpisi? Asumiatagooq illit Miki allanngortilerpat, qanoq allanngortissagaluarpiuk? Sumimut aallartissuugut? Nujai. Assut pissagaluarpara. Ai, ja. Tassa aatsaaginnaq, aatsaannguaq, igasariaasersi itinerulaartumik eqqartarparput. Taava massakkut siunissami pilersaarutisi ilaatigut eqqartulaartarumaarpagut. Una aamma apeqqutigerusunnarpoq. Arlaannik mamaatsunik iganikuuisi? Imaluunniit asuli misiliinikuuisi? Uanga ilinniartut ullut imaattuliornikuugama, aspargesauce 5 literimik sanaqqusaallunga. Taava taratsikkut isuulaarsimagakkit. Taava flødemik 10 literimik ilaqqikkaluarlugu silittariornippallaarluni. Naa. Saucerujussuaq. Ja. Kaa. Imaattoq suppinngortiinnarparput naggataatigut. Illimmi? Uanga Københavnimi sulillunga, imaattoq bearnaisesaucemik sanasaratta. Imaattoq 40 liter missaani. Taava naammassingalivillugu allamik qiviarlunga uut imaattoq punneq kuisoorakku angilaartumik. Taava tamaasa tassa naammassilluni, taava tamaasa killerluni. Ai. Ulapissuarlutik. Ai, joo. Ai. Nå, siunissami qanoq pilersaaruteqarpisi? Igapalleq eqqarsaatigalugu. Tassa projektit assigiinngitsut ingerlatikkusupparput. Kisianni imaanngilaq massakkut naluarput suusanersoq. Siunissami paasiumaarparput. Kisianni assigiinngitsunik saqqummillugit nunatsinni. Taama eqqarsarpoq. Taanna angalanissaq taanna pilerinaqaaq una saqqummiulluarlugit illoqarfiit mikinerulaani nunatta pissarititaat aamma atorlugit. Taakku illoqarfiit eqqaani soqarpat taakku aamma nerisassaataat saqqummersillualaarlugit. Wow. Taava Kalaallit Nunaata iluani nunaqarfiit assigiinngitsut, illoqarfiit assigiinngitsut tikillugit igajartorlusi. Arlaatigut filmiliortarumaarpisi imaluunniit videoaqqanik isiginnaagassianik takutitsisarumaarpisi? Ja, taakku aamma ilanngukkiartuaassapput maannakkut. Instagrammi taaqqammerpugut maannakkut assinik ikkussuillattaarpugut, taavalu Facebookikkut aamma assit videollu aamma tassa ikkussueruillattaarujussuussaagut. Aa, tassa Facebookeqarpusi? Ja. Igapalleq Neripalleq. Naa, Igapalleq. Igapalleq, ja, taamatunnaq. Nå, siulleq Igapalleq Neripalleq. Ja. Aa, taava Facebookimi Igapalleq. Tassa Salik Papst aamma Miki Siegstad quppernerat. Taava ilissi inuusuttunut qanoq immaqa igasalerusuttunut. Suummita igasutut ilinniarniaraanni imaluunniit sulilerniaraanni suummita piareersimaffigisassaappat? Immaqa piareersimaffissaq annerpaaq soorlu presseqarsuartarpoq, sakkortungaatsiartarpoq professionalinik igaffimmiilluni nerinartarfiit pitsaasuni. Taavalu ulapinnaqaaq stressernarsinnaallunilu kisianni ulapinneq nuannarigaanni kaammattorsinnaavakka igasutut misiliisinnaasut. Aamma qanoq taasarpaa? Misigisassat. Ja, misigisassaavoq. Aatsaat misilillugu paasisinnaavara qanoq tassa nuannarineraa. Taamaakka tassa misilillugu. Ja. Taavami inuusuttunut isiginnaartunulluunniit qanoq oqariartuuteqarusuppisi? Igagit. Igapallagit, neripallagillu. Ja. Naa, tassa misilikkusut misilinniarli. Aatsaat misililluarlugu paasisinnaavoq suna sorusunnerluni. Ja. Ja. Aamma inunnut nutaanut naapitassanik aamma ulikkaarsuartarpoq. Inuit assigiinngitsorpassuit. Tassa unnummut qujanarujussuaq maani aallakaatitsivitsinni pulaarsinnaagatsigut. Tassa Salik Papst Frederiksen aammalu Miki Siegstad. Qujanaq. Uagut qujanaq. Ja, qujanaq. Tulliani pingasunngorpat Inuushow isiginnaaqqinniarisiuk massakkullu naggasiutigalugu DIY-liarput isiginnaalaariartigu.